masuahnyo yo di lapau. Baa mantun? Hai, tantulah iyo. Bisa maota isu terbaru sambia makan jo minum bagai mah. Dima lapau no nan bisa mode tu, Ndu? Ah, kamarilah kito dangakan Ota Lapau, satiok Selasa pukua 8 malam. Babagai isu nan hangat dipabincangkan ala suasana lapau. Ota Lapau, kamari maimbau. Ah, jadi apo nan ka pasan ko Da Putra jo Da Tommy kini ko, nan mato ge lah agak-agak sayu nampak no yo. Ah, ka mangopi bagai malam ko ko. Ah, ndak baa doh ni lai ko. Ah, iyolah. Kopi lah dimainkan dulu. Ah, jadi. Steng se lah, lai sadang steng tu. Steng dulu. Kalau ndak Kalau Da Tommy? Kalau ndak ka ngopi, ongak kamari ko sakadai kau tu. Iyo, iyo. Ndak iyo mah tahu ka mancaliak-caliak ambo, gai bitu, ha. Caliak-caliak ni lenggo, ya. Ah, kalau Da Tommy, ah, kini ko, kopi steng jo. Ah, samo lah. Kopi lah sakarek. Samo. Jadi, baik je lah gorengan ko sudah. Ah, gorengan yo ko, ko memang angek-angek bana gorengan ko, baru sudah kalua dari kuali bana sabanta ko. Ah, ko ado goreng bakwan, ado tahu isi, ah, nan katuju kini ko. Jadi, jadi, disikat sadonyo ko. Ah, sikat. Ya, disikat. Anu, kalau laki-laki ko yo, ka kadai ambo sanang ambo gitu. Ha, tahibur, cuci mato ambo. Etek kadainyo mode ko tu. Iyo. Acok kamari kami yo. Jadi. Ah, tu makan no kini ko. Ah, di Da Tommy, Da Putra, ah, kini ko nan katuju. Ko ambo lai. Oh, ni. Apo tu? Andiri kopi ko dulu. Ah, oh, kopi lah dulu. Ah, jadi malah. Ah, Da Putra yo lo. Ah? Oh, buliah lah, mi rebus cek. Ah, mi rebus aja di. Nan padeh, nan sadang elok, atau nan sampai padeh tadiam-diam? Ah, nan padeh lah. Mi rebus atau mi abuih ko? Ah, iyo. Mi abuih. Mi abuih. Ah, jadi, siap. Abih ko Da Tommy kalau pasan sabuikan se beko deh. Ah, dih. Ako lah ambo ansua-ansua lo lah dulu tarago ko, ha. Aduh. Hah? Sasak angok aja ni lenggo deh. Kok manga ko si Laila ko lah sasak-sasak angok no ko, dari ma Laila? Dari lenggo itulah cako. Dari ma? Baa kok lah sasak lo angok. Ako palua lah kalua sagadang-gadang tongkol jaguang pak di ambo. Ndak bijo jaguang lai ko doh mah. Ah, anu tajadi. Deh, itulah dek ni lenggo, namono anak gadih kan. Ayo, anak gadih bajalan surang malam hari. Malam hari, balah caro no. Ayo, baa, baa, a nan tajadi? Iyo, cako preman di simpang tu nah. Ah, manga no? A nan ma? Nan baju no warna apo? Sirah, kuniang, oren, atau nan ma? Kulabu cako. Kulabu warna no. Dah, kulabu warna no, tolong tu tangani. Manga preman tu? Deh, itulah dek udah kan, di sisiuannyo wak cako bajalan kan. Ah, tu beko no, bahonda no dua dikaja no, ah, ah, mangko balari-lari, mangko balari takuik wak, pai se wak kamari lai. Oh. Takana wak ndeh karen lenggo selalu lari kini. Ah, ndak, ah, kini biko lah, ah, pastian lah dulu. Lai ndak ado buku, HP atau a nan tajatuah. Mungkin no manolong, ka maantaan bitu, ha. Mangko no balari lo dikaja no lo bamotor. Lai ndak ado nan tatingga doh, nan taiciah? Rasonyo ndak doh ni lenggo. No bagalak-galak cako maleh wak. Oh, disuit-suit no bitu. Oh, preman simpang tu. Preman simpang. Mungkin dek wak manih lo nampak deh. Iyo. Memang iyo pede nah lah di ambo nan surang ko, tapi iyo memang batua, iyo ka dipanga lo lah. Adiak, adiak ka pi kama ko? Ah, baru pulang karajo tadi mah udah. Iyo. Ah, iko Da Putra namo liau ko. Ah, ko langganan lamo ambo ko, lah lamo lo liau marantau, baru pulang kampuang lo baliak. Eh, di ma, oh, udah marantau. Biasalah, kalau urang awak ko marantau ka ibu kota. Ah, kota mah ni lenggo sagan wak no ko. Kalau pria Minang tu nah mantun bitu. Iyo, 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 iyo. Kalau nak marantau ndak lo lah seru. Iyo, ah, kan itulah. Ah, jadi baru pulang lo liau dari parantauan. Ah, ko Da Tommy bagai iyo pulo. Iyo, iyo, Da Tommy deh, baru nampak lo wak deh, wak baru ni lenggo. Baru nampak, tapi ambo member lamo di lapau ko. Eh, member lamo, iyo, iyo. Kartu anggota kamu situ. Ayo, yo. Eh, nampak no yo rancak pulo tu mah, Da Tom. Ah, bialah ambo buek lo ko membership no. Ah, iyo, iyo. Kalau punyo kartu tu banyak diskon-diskonnyo tu. Ayo, ai, tenang kalau diskon-diskon tu jo ambo cincai men tu no. Cincai, ya. Iko lah ka tangah aia mah ni lenggo, awak iyo lo lah minum lah sasak angok tadi, awak. Ndak tu nah aia putiah lai dulu tu ha. Ah, nan salain aia putiah ha di Laila. Awak Fanta susu lah. Ade. Oh, alah sudah kanai kaja minta Fanta susu. Lain. Baes pulo. Dek, Baes lah. Bapaluah-paluah ampang. Iyo, iyo, iyo. Ah, angek ari Fanta susu kalau ndak pakai es, Fanta UU jadi. Iyo. Batua pulo. Iyo, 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 iyo. Deh. Jadi, bia buekan yo, dek pakai es tu, makonyo jadinyo Fanta susu. Lawak lo, Uda Tommy. Lawak, urang kompak no yo. Iyo, tapi jan salah leh, urang baduo ko lawak-lawak. Tapi kalau lah mancaliak gerakan silek no, Laila, tabang-tabang, Laila. Ondeh. Ah, iyo tu lah, bantuak no yo paralu awak nah, gadih-gadih ko, iyo, iyo kan. Ah, tu ha. Ah, baa manuruik Da Putra jo Da Tommy ko kan, sebagai seorang wanita, Leo ko, ha. Iyo, iyo. Anu bakarajo pulang tu lah malam. Iyo kan, dek bakarajo shift yo. Iyo. Ado saat no pulang tu lah malam. Iyo. Ah, tu, bajalan surang. Ah, sobok-sobok pareman simpang mode tu, disuit-suit, dikaja-kaja no mode tu kan. Ah, baalah caro no supayo kami wanita-wanita ko bisa manjago diri bitu. Alah perbekalan nan kami butuhkan. Apokah harus pandai lo kami basilek mode uda-uda ko? Ya, kalau sabananyo, bekal bela diri ko sangaik paralu. Ah, sangaik paralu lah, Ila. Indak harus laki-laki se, iyo, iyo, padusi pun paralu. Oh, bitu. Karena setidaknyo indak na untuak menumbangkan orang ka jahek ka awak. Iyo. Istilahnyo memperlama durasi untuak awak bisa menyelamatkan diri. Oh, mengulur waktu awak bitu yo. Ah, iyo, iyo. Setidaknyo ado keberanian di dalam diri tu, misalnyo bantuak si Laila tadi. Iyo. Iyo kan, dikajanyo tu, namo tu? Iyo. Kok tapepetnyo misalnyo di ujuang, kok di jalan nan kalam, langang. Ado keberanian untuak mantaman ondanyo. Oh. Jatuahnyo awak masih bisa lari. Iyo, gitu kan. Iyo, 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 iyo. Atau Laila lah ilang se aka cako, so pai balari se leh. Iyo, patuiklah Laila tergopo-gopo balari nampak. Ko hak sapatu tinggi lo, ndak lo batangga sapatu. Kadang di situ ambo heran bitu ah. Pakailah sepatu sport kalau pulang malam ko. Iyo, yo. Awak kan dek anak gadih ko candu bana nan rancak-rancak. Oh, iyo, iyo, nak ka manggaya jo dek ni leh. Ah, mangkono kan suit jo di cowok-cowok preman simpang du. Ah, ko kopi, oh, Da Putra jo Da Tommy lah jadi pulo. Ah, seruput lah dulu saketek, ah, nah, mi abuih manyusul dulu. Ah, Da Tom lah barubah pikiran, bami abuih pulo. Santai lah. Ayo, ajo goreng se lah tulak dulu. Aduh, mi abuih. Ah, mi lanyah lah, seperti biasa. Ah, mi lanyah lah di Laila. Ah, jadi, jadi. Ah, nan padeh atau baa ko? Ah, nan sadang se lah. Ah, nan sadang me lah. Iyo. Jadi, ako, iyo, ansua-ansua jo ko gorengan ambo ko yo. Eh, ado kini lu. Ah, ko ado bakwan tahu isi, ah, lai langkok-langkok lah yo. Ah, ciek lai ko ambo caliak kan, kini ko banyak kejahatan ko marak bana. Ah, nan kasus pembunuhan nan diangkek jadi filem, nan kapatang tu viral pulo kan. Sia namo si Pina, si Pina. Si Pina jo si Eki. Ah, iyo, mantun tu. Pina lah, kalau Pina tu manggaleh surabi di bawah. Ayo, ko namo no Pina. Lembut lah bibia awak tu saketek, Laila. Iyo, namo no urang lasi mantun. Iyo. Urang lasi, gitu. Oh. Sakampuang no. Yo, anu nga mantun urang. Sakampuang ni, yo. Sakampuang anu. Nyambuang, Mak, nyambuang. Ambo lah goreng itu, urang tu. Kan itulah di Da Tom kan. Ah, jadi, ah, tu kan diangkek lo tu jadi apo, filem mode tu kan. Jadi urang bisa tahu lo, bisa maikuik lo ra alurnyo, bara ka marasai no nasib beliau tu, ha, sampai menghembuskan napas terakhir. Ha, tu sudah tu, nan pembunuhan, nan KDRT, oh, nan dengan gampang no mamutilasi. Iyo, iyo, iyo. Pasangan no, nan paliang terdekat tu, nan paliang bisa menghajar wak kan? Iyo, iyo, iyo. Itu gitu. Ya, ndak tahu siak sadang lalok, tahu-tahu lah. Ya. Kanai libas gitu kan. Ah, jadi, apokah mode ko ibu-ibu rumah tanggo, paralu juo lah liau ko membekali diri ko, jo ilmu bela diri ko, ha? Ah, ba menurut Da Tom tu. Oh, nambah kecek si Putra tadi, nak. Yo. Bia laki-laki, bia padusi, nan namonyo bela diri, saketek banyak paralu. Paralu. Nah, cuman kalau awak di Minang ko, kalau bela diri ko, ndak sekedar fisik sajo doh. Oh, jadi apo lai tu Da Tom nan lain? Oh, ado kalau di, istilahnyo kalau di silek Minang, yo. Iyo, iyo. Ado istilahnyo bantuak garak, garik, pandang, kutiko. Kalau garak tu nyo, istilahnyo kalau bahaso kini tu insting tibonyo, bahasonyo. Oh, insting. Jadi garak, garik, garik ko reaksi dari insting tadi. Iyo, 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 iyo. Misalnyo bantuak kajadian si Laila tadi, misalnyo. Iyo. Nyo bajalan malam. Dikajanyo di di laki-laki, di preman kan. Ah, tu ah. Nah, contoh digaraknyo misalnyo. Insting kan, nyo lah tahu ko, lah tahu nyo ka pulang malam. Pulang malam. Kalau biasonyo nyo lah pulang karajo ko. Iyo, iyo. Mungkin lah itu jalurnyo tiok malam kan. Iyo, memang. Ah, misalnyo. Itulah diafano dek nan laki-laki ko mungkin, iyo. Inyo pun lah kan, si Laila pun lah tahu nyo. Oh. Kan nyo lalu ka siko. Ah, iko kondisi di sinan jalan ko. Betul, betul, betul. Ado urang tagak siko, ado kemungkinan inyo ka digaduah. Inyo ka dilecehkan misalnyo. Ah, jadi, tu kan garak tu. Iyo. Ah, gariknyo, reaksi tu, misalnyo, kalau ka sinan den lalu malam ko, misalnyo kurang tajadi ah. Ado kan pabuek beko. Lah tahu nyo sabalumnyo lalu ka sinan harusnyo. Oh, iyo. Harus waspada awak tadi, iyo. Ni Lenggo, yo, tajam kan insting ko, Mantun, yo. Itu nak, itu pun samo jo gerak fisik bela diri, harus dilatiah. Oh, harus dilatiah. Harus dilatiah. Jadi, malaki awak tabiaso. Jadi, kalau misalkan awak lewat ka sinan beko malam, beko pulang karajo, iko nan tajadi. Iyo. Kalau misalkan iko tajadi, apo nan awak pabuek? Kok ka lari awak ko? Kok, atau tuka jalan, Wak. Ndak suak tu. Atau jan pulang malam. Ah, atau, mano ka dipiliah? Atau telepon bebeb, Wak. Betul. Ui. Anu kan Mantun lo ko. Ha, pakaro bebeb ko yo, Laila yo. Payah, ndak payah. Lo sangkuik no di situ. Awak kan no, betul, ha. Independent woman ko lah carito. Ya. Apo-apo surang, Wak, Mantun. Surang. Pulang surang, kojo surang. Kalau bantuak itu pilihan Laila, bantuak carito Uni Lenggo tadi. Ah, baru dah. Ah, bekali diri awak. Iyo, iyo, ayo paralu bantuak ni. Jadilah saumua-umua Laila ko, lai masih manangkok juo ko untuak baru ka baraja tu, tu dah. Iyo. Asal lai jo, talok jo mangkek aia saembe, ah, bisa. Ah, tes no mangkek aia saembe. Ambo acok duo-duo embe sakali baok. Ah, berarti ambo bisa lo tu. Bisa. Bisa lo ambo mah. Oh, silek lo lah ambo sudah ko. Ko sia nan ka basilek awak ko Ni Lenggo ko? Iyo, awak baduo lah. Awak kan samo-samo independent woman lo baduo mah. Laila, iyo pai karajo kalua, ambo di siko. Tahu-tahu malam-malam ado se urang nan datang ka kadai ambo berniat jahat. Tu ambo ndak pandai manga-manga. Diambiaknyo pitih di laci ambo tu rugi ambo. Iyo. Iyo kan? Paling indak tu tapuak kaniangnyo ciek kan? Nah, paling indak bisa ndak tapuak kaniangnyo sudah tu rabah senyo lai. Kalau udah-udah itu lamo lo latihan tu. Ado ilmu no kan? Aduh, aku lah jadi lo Nami Abuy, ha. Ko nan punyo Da Putra, ko Nami Milanyah saketek lai yo. Dek agak apo lo saketek ko bagalek lo kompor ambo nan sabalah suok ko, ha. Yo. Ari kini paujan mungkin kaya agak balanyah mi. Ai, batua. Ayo, batua. Anu, di siko ko no mi lanyah ciek, spesifik mi kuah ciek, nah, banyak kuah no du. Iyo. Kalau mi lanyah ko saketek kuah no, tapi no basah juo. Basah juo, yo. Eh, makanlah dulu, Laila. Iyo. Ilang sangok tu. Iyo, kan. Ah, lalu ko pantah susu Laila, ha, sualah dulu. Iko bana. Iyo, alah, lai pakai es tu mah. Kok ndak beko digalak lo di Datom ambo beko. Pantah uu, yo. Pantah uu. Ado Tom baru, nak makan mi abuih ko? Ado Tom ditulak jo goreng, sempak no malam ko, ko, ah. Disumbek jo goreng sudah dulu. Ah, kok ndak, awak dulu makan, ah. Ayo, suah-suah lah di Da Putra tu, ah. Ah, gitu yo. Ah, jadi tu nan anak-anak bagai mode kini kan awak ko apo punyo anak padusi jo laki-laki kecek urang. Kini lah samo takuik no kan. Kalau dulu mungkin labiah takuik anak padusi. Ah, beko dipapangan urang. Kini laki-laki padusi lah samo. Iyo, lah samo. Zaman kini ko emang luar biasa, ya. Iyo, kejahatan ko, yo, sajak samakin canggihnyo teknologi, sado apo bisa dicaliak di smartphone ko. Tapi nan mamakai no indak smart doh. Ah, kan yo baalah mangko kan, disalahgunokan no teknologi ko. Ah, bagi anak-anak ko, di umua bara ideal no ancak no punyo ilmu bela diri ko. Da Putra atau Da Awak dek lai lo kamanakan awak dek Ni Lego ko. No nak ketek-ketek kan awak dek, ni baa caronyo, agiah lah nyo pambekalan, tapi awak ndak tahu umua bara no ideal. Umua bara tu, ha. Nah, memang, apo bisa no manangkok pelajaran ko, kan iyo ko pelajaran ko, ha. Ah, tu lah kuek lo fisik no. Ah, bacarito awak saketek, ah, buliah. Ni Lego. Jadi Da Putra. Kan kebetulan kan awak ko kan punyo perguruan silek lo ko. Punyo anak murid, kan. Kan iyo kecek ambo tu, ha. Pas lo, yo. Batua kan? Jadi, ado ciek, apo, kasus, istilahnyo negatif yang akan membawa hal yang positif bekonyo. Oh. Ah, kenapa begitu? Iyo. Ado urang mamasuakan anaknyo silek. Nah, anaknyo laki-laki kelas 3 SD lah. Kelas 3 SD. Jadi, Anaknyo ko, yo, pengakuan dari gaeknyo, yo, nyo agak panakuik. Oh. Agak panakuik gitu. Iyo, jadi? Agak panakuik. Jadi nyo pengen anaknyo ko pede lah saketek. Jadi baraja silek lah nyo jadi. Baraja silek lah nyo dari awal baraja lah mulai nyo berbaur dengan kawan-kawan silek. Yo, istilahnyo awak pun di silek bukan hanyo mengajarkan secara fisik. Ya kan? Fisik, pandai maninju, pandai manendang, indak. Iyo, iyo. Tapi etikanya, sambia ko milanyah, Laila. Tapi etikanya tetap wak arahkan. Baanyo di lapangan, baanyo, baa yang di tampek awak lah. Yang kato nan ampek ko. Oh. Baanyo samo gadang. Pelajaran itu. Iyo, tu paralu bana tu. Jan sampai, iyo no kadang kan, oh, mantang no lah punyo ilmu silek ko, hanyo manggadang ati nyo kan. Oh, sombong no bitu. Jadi lah diaja mode tu, inyo acok lo kanai galak-galakan jo kawannyo di sekolah. Oh, alah. Ya, sekitar beberapa bulan, beberapa bulannyo latihan lah. Malapor lah gaeknyo. Ah, a nan dilaporan gaek no tu? Oh, Pak Putra keceknyo. Minta tolong lah ciek. Anak awak lah pandai lo maninju urang di sekolah. Oh. Ah, itu keceknyo. Iyo, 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 iyo. Kanai panggia nyo amaknyo ka sekolah, iko-iko cek. Ah, kironyo nyo digalak-galakan. Dengan nyo ikuik silek tu, nyo lah berani untuk melawan. Iyo, nah, inyo berani melawan. Ndak amuah no ditindas lah gitu, yo. Jadi, inyo berani melawan sekali ko, otomatis tu yang manggalakan tu lah takuik. Iyolah. Ah, lah takuiknyo. Ah, tapi setelah itu, baru awak panggia. Baru awak arahkan. Oh, gitu. Ah, istilahnyo perubahannyo dari pertamonyo diam, manangih, malapor ka amaknyo digalak-galakan iko bakada bagini, kini nyo lah berani membela dirinyo surang. Ya kan, walaupun terjadi sedikit bacakak lah urang ko, ya kan? Ah, tapi lah ado keberaniannyo. Oh. Tapi setelah itu, kalau misalnyo lah seperti iko, baru arahkan. Itu bukan sembarang se. Apabila terjadi seperti iko, silahkan melawan. Iyo. Tapi kalau seandainyo, kalau tidak mungkin kan, udah menghindar, Wak. Baru di situ arahkan. Yang penting wak bentuk mentalnyo dulu untuk berani. Ah, itu. Ah, tu lai manarimo anak ko di Yo, kalau seandainyo kamu salah gunakan, kecek awak. Ya udah, apak barantian se silek, dak usah silek. Karena silek bukan gunonyo untuk itu. Iyo. Ah, gitu. Yo, silek tu gunonyo ndak untuk mancari lawan doh. Ndak untuk mambagak doh, gitu, yo. Apolagi kalau silek ko kan, yo memang jenis bela diri yang apo yo, seninyo nan labiah gitu, yo. Tradisional bana. Tradisional bana, ndak main kekerasan se, Tapi kalau ibaratnyo urang silek ko, kalau misalnya bakalabiahan bana, ndak bisa diilaan lah itu di Oh, iyo. Pantang lah, wak ilaan gitu kan. Dijuanyo tu wak bali. Ah, istilah no tu dalam silek ni. Musuah pantang dicari, batamu pantang diilaan. Ah, apolah dapek seperti ilmu lo yo. Ah, apolah. Pernah dulu baraja dek Ni Lenggu. Oh, pernah lo baraja silek, Laila, dulu. Baraja bam. Oh, baraja. Lain. Lucu se Laila gitu ya. Patuik lah dikaja aja preman simpang tadi. Nyo selain lucu, imut-imut, cantik, manis bitu. Bara lo lah ka disalek anu. Ndak usah salek se lah, sudah makan milanyah tu beko kok bara no. Ah, jadi Ni Lenggo. Jadi Ni Lenggo kalau misalnyo yo belajar bela diri ko emang yo dari ketek sekolah SD nyo lah bisa. Oh, sekolah SD lah bisa. SD lah bisa tu. Oh, iyo. Oh, berarti kan manakan Laila lah bisa tu. Ya, paling indak untuk sekedar mengenalkan lah dulu kan. Iyo, iyo, iyo. Lo kelas 2 SD tu, oh, Uda Putra lah bisa. Kelas 2 SD, yo kan lah SD no du. Entah kok no TK jo baru, atau TK alun bisa di Laila. Ha? Alun bisa TK. Entah, eh. Alah, kalau TK, alah, ado lo, awak caliak ado lo kawan awak tu yang melatih, ibaratnyo dipanggia jo sekolah TK untuk melatih anak-anak tu, yo. Oh, iyo. Yo, otomatis istilahnyo kalau TK tu kan bermain sambil latihan gitu. Oh, nah, iyo, gitu lah. Tu ndak yang fokus bana lah. Mungkin banyak-banyak games-gamesnyo, permainan lah gitu. Iyo, iyo, iyo. Memperkenalkan, ya. Iyo, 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 iyo. Setidaknyo memperkenalkan lah. Memperkenalkan dulu. Tipis-tipis lah gitu, yo. Oh, jadi, jadi. Ah, iyolah, kok mantun, yo, nampak no, bilo wak mulai mandaftar? Ah, saumua-umua kami ko lai buliah jo ko, Da Putra? Da Tommy? Kalau Ni Lenggo ndak kanai eliminasi lo kami beko mandaftar ko. Ni Lenggo ko beko latihan satu daftar, ni ndak ambo lo yang balatiah beko. Oh, iyo, Da Putra lah nan malatiah ambo tu, sia lo lai. Laila iyo lo lah. Ai, Laila iyo lo. Ai, bilo wak mandaftar. Wak minta lah kontak liau yo. Iyo, iyo. Ah, iyo, iyo. Iyo, mumpung kan Da Putra ko lah pulang dari parantauan bitu, ha, iyo kan. Ha, jadi tu mangabdi lo lah untuak warga awak lai bitu. Aja lah kami-kami ko kan. Boleh Laila, Ndeh. Laila tadi yo bana abih aruah Laila. Eh, kalau abih aruah Laila, baa kok bisa ajo duduak di siko? Eh, ndak jadi doh. Lah tibo lo nyo liak, yo. Tibo lo. Kalua no sesaat tadi. Masuak lo no baliak. Iyo. Laila, jan bagara-gara. Laila ko ari lah malam, ah. Eh, takuik. Ah. Ndak beko jan modus mintak antaan di uda-uda ko pulang. Jadi ambo mintak ka di kawan lo di kadai ko dulu. Eh, Ni Lenggo, kalau di kadai awak ka pulang, Ni Lenggo. Iyo. Ah, jadi malah. Jadi, bitu yo. Ah, tu untuak aponyo latihan no tu atau persyaratan awal no tu samo nan kecekan Da Tommy tadi. Pokoknyo lah pandai mambaok aia saembe dah, Tom. Iyo doh, apo iyo doh, serius. Beko ambo latihan-latihan lo ambo mambaok aia. Iyo. Tapi Laila takuik beko sakik-sakik badan Laila lai nak ah tu. Eh, baa tu awak ka latihan, ka baraja silek tu takuik sakik-sakik, Laila? Yo, Laila. Ah, baa Laila piliah. Sakik-sakik badan sadang latihan atau sakik badan di jalan? Ah, mari Laila, cubo piliah. Piliah sajo. Ah, mari Laila. Bialah sakik-sakik badan pas latihan. Ah, itu. Ah, ado lo carito ciek. Ah, tu Da Tom. Oh, ado anggota awak jo, murid awak jo. Jadi, kawannyo samo sekolah, samo di, nyo di STM negeri sekolah dulu. Jadi kawannyo ko kuliah di Padang. Ko baru mungkin 2 bulan lah, ko lah baru. Oh, baru 2 bulan ko. Nyo kuliah di Padang. Jadi, nyo sore-sore, nyo sadang duduak di kadai. Tibo-tibo, tibo sorang, mungkin suami istri ko. Iyo, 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 iyo. Baduo pakai motor. Bawa sabik. Oi. Oi. Dah tu? Oh, begal ko. Urang ko, kalau menurut keterangannya, mungkin nyo dalam pengaruh apo ko? Oh, mabuak mungkin, entah alkohol, entah apo ya. Oh, iyo, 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 iyo. Tahu-tahu turun se nyo. Langsung se diayun sabik ko ka adiak ko. Ya Allah, Iya, iya. Tu? Ha. Cuman bakecek aponyo ko. Tu nyo refleks tu ditahan se lai. Tahan lai, balah ko nyo ko. Iya, iya. Balah tapak tangannyo. Aduh, aduh, aduh. Sabik bayang, bara tajamnyo kan. Iyolah. Nah, cuman iyo untuangnyo ndak bawa motor, ndak apo, HP siang dia apo yang bawa nyo. Oh. Yang urang lah, iyolah dalam pangaruah apo kan, mabuak kan. Iyo, iyo, batua. Nah, jadi bakeceknyo ko, bacarito ka anggota ko. Sabananyo, ceknyo, mungkin kalau ambo, kalau istilahnyo baso Samaradang ni, iyo, iyo. Kalau den baraja lah samo jo urang sakik tu, ceknyo. Mungkin ndak tajadi ko doh, ceknyo. Baa kok baitu, eh? Eh, kalau namonyo urang mabuak nan nampak di den pas kajadian tu, ceknyo. Iyo. Bisa ndak? Kalau bisa lah den saketek, ceknyo. Asal bisa saketek, ceknyo. Bisa paling ndak untuak lari, ceknyo. Iyo. Iko den ndak tahu ka manga, ceknyo. Den ndak tahu ka manga. Bingung ka manga, yo. Iyo, iyo. Ndak ado taktik no, ilang lah, ilang sadonyo kan. Batua, batua. Lah, kalau taktik banyak lah, eh. Iyo, iyo, iyo. Eh, kalau urang dalam keadaan itu paling gampang maponyo kan. Urang, iyolah, lah setengah sadar kan. Iyo, iyo. Cuman yo itulah, dek memang ndak ado ilmu di sinan. Baru kenalnyo. Ndak jo bisa doh. Onde, ya Allah, cici. Cubolah den ikuik waktu tu baraja samo urang ndak, ceknyo. Ndak tajadi tu iko doh, ceknyo. Ah, jadi liau ndak ikuik tu, baa mangko, apo alasan tu, Da Tom? Ya, kalau nyo ndak, memang ndak bakat, kalau takana kudian. Ndak ado lo jiwa. Ndak ado naik baru takana. Ndak ado naik, ya. Takanai baru takana, bitu yo. Ah, nasi sudah jadi bubur, bakecek no, ha. Abih cakak takana silek tu. Ah, abih cakak takana silek, ah, iyo, iyo. Ah, itulah. Ah, lai paham tu. Mudah-mudah dipahami dulu lah. Paralu bana tu. Bialah awak padusi bana kan, kecek urang kan, laki-laki nan paralu basilek ko nyo. Nah, ado padusi paralu lo. Laki-laki paralu untuk melindungi padusi. Ah, tu kalau awak ndak ado laki-laki, awak tu baa awak melindungi diri awak, woman kan? Iyo, Wonder Woman bana awak tu mah. Ah, iyo, iyo. Jadi, itulah pengalaman-pengalaman, yo. Ah, kalau mode, kan ko Da Putra jo Da Tom ko ka ciek perguruan atau baa kini ko? Babeda. Ah, babeda, yo. Ah, tapi nyo kan silek ko macam-macam lo kecek no tu. Model no gitu. Tapi apo nan mempersatukan silek ko? Ya, perbedaan tadi itulah yang menyatukan. Oh, perbedaan menyatukan ni, Lenggo. Ah, mantun. Salah. Pertanyaan ambo salah. Salah ni, Lenggo. Bukan perbedaan tu yang akan diperdebatkan, bacakak, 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 ada. Tapi saling melengkapi. Ya, itulah kekayaan dari silek waktu tu. Oh, betul. No banyak, tapi no ciek jo induaknyo silek. Silek. Silek, iyo, iyo, iyo. Ah, tapi kalau cabang bela diri nan lain no tu, ah, tu babeda lo memang. Ah, kalau bela diri yang lain, ya, mungkin, ya, bantu karate, ya. Ah, iyo, yang model-model karate dari ateh tu, karate tu sampai bawah tu ciek se badan. Oh, tapi kalau silek ko memang babeda-beda. Silek ko, ibaratnyo awak kuliah ko, jurusannyo banyak. Oh, jurusan. Banyak. Ado silek harimaunyo, ado silek ikonyo, ado khusus. Nah, kalau silek harimau tu lah jaleh tu. Ya, istilahnyo nyo mengambil dari filosofi harimau gitu. Gerakan-gerakan harimau gitu, ya. Oh, gitu. Nah, model itu mangkonyo silek ko banyak cabang-cabang no, begitu yo. Tapi no silek. Tapi no silek. Samo-samo silek begitu yo. Bisa dilihat tu berbedanyo misalnya dari gaya tagaknyo, gaya langkahnyo gitu. Tapi tujuannyo memang yo samo sadonyo untuk membela diri kan. Untuk membela diri. Prinsip-prinsipnyo kan mungkin samo mungkin, Madra Putra. Misalnyo mode awak baa mamaliharo budaya, kan, mamaliharo sopan santun, mamaliharo apo, etika awak, attitude, gitu yo. Walaupun mungkin babeda banyak jurusannyo mode kecek Da Putra tadi, den Lenggo, eh. Banyak nah jurusannyo, tapi nyo ciek jo induaknyo nyo. Silek jo nyo kan. Ya, yang diajan tu tetap masih. Nan diajan pun samo mungkin yo. Bukan hanya fisik tadi. Ya. Mental. Kepribadian mentalnyo pun di. Kepribadian mental. Itu kan bentuk-bentuk, istilahnyo, baa namo itu, orang awak-awak pi marantau tu kan, selain dibekali itu kan dibekali itu juo. Iya, iya, iya. Kalau misalnyo orang awak ndak pandai-pandai, ndak beretika, ndak apo, mungkin diusia di ma pun awak diusia orang kan. Iyolah. Orang Minang di ma pun iduik. Pangkalangannyo siang diisi, dado ndak diisi, jadi preman sadonyo. Ya. Oh, iya, iya. Tukang bunuah sadonyo lah, ya. Iyolah, ndak ado apo, ndak ado nurani no, betul yo. Ndak ado adab no tu, ha. Awak pernah lo nanga dek Ni Lenggo tu. Adab tu labiah tinggi pado ilmu. Ande. Oh, memang yo dari tadi ko kalua-kalua kalimat bijak. Tu apo tu, Ni Lenggo? Ah, apo tu, Dato? Quote of the day. Quote of the day. Iyo, Ah, bialah, buek di sosial media ambo dulu. Apo tadi tu? Adab lebih tinggi daripada ilmu. Ah, jadi, jadi, jadi. Ya. Adab lebih tinggi daripada ilmu, ya. Ya. Ah, kalau uang lebih tinggi daripada apa? Enggak tahu saya. Ah, jadi malah. Ah, iko, nan ari yo lah samakin malam lo, ambo ragu si Laila tak pulang lo, liau sudah. Alai buliah diantan biko, eh. Ah, beko ambek calo, ha. Eh, lo ka barabuik lo di siko ko, Laila. Ah, ko, mumpung ko uda-uda awak ko kan memang, apo, yo guru-guru silek lah bitu yo. Ah, tu nan harus ditekankan, nan harus memang kami-kami ko tahu, untuk perbekalan diri kami ko. Batua. Ah, sebagai bakecek, kalau istilah no di RRI tu yo, closing statement kecek no, nyambo cok lo mandanga tu. Ah, harus sebagai imbauan no lah, bitu ah. Ada Putra lah dulu. Kalau di awak Ni Lenggo, ya, istilahnyo sadonyo tu tergantung dengan sikap. Sikap, ah. Ya, karena, ya, baa tadi wak caliak kasus Vina tadi, kan. Batua. Baa, kalau misalnya memang betul lah cerita yang difilmkan ko, difilmkan ko, itu kan dek karena nyo menolak secara kasar, diludahannyo, diikuannyo gitu kan. Jadi dendam. Nah, jadi iyo bantuak Ni Lenggo. Kok rami nah, kok sia kenal ndak ado urang kadai. Iyo, iyo. Ka kadai, tetap ramah, sopan, dan baceleperan muluik tu. Iyo, jago-jago muluik awak tu. Iyo, kadang-kadang dek muluik. Kadang muluik kan ngomong, iyo. Kadang-kadang saketek muluik tu kan. Batua, batua. Ah, ndak tahu urang ko baa dah. Tadandam nyo, tunggu nyo Ni Lenggo pulang. Karena nan tadalam bana ko, ha, mati no betul yo. Iko puncak kada, den di sukia ko mah, cek kan. Ah, selain yo istilahnyo itu makonyo, baa tadi tu, ya, memang batua pelajaran awak, inyiak-inyiak awak dulu, kato nan ampek ko. Baa awak ka yang ketek, baa awak ka yang simo gadang, baa ka yang di ateh awak. Kalau selagi awak manjalani itu, mungkin ndak ado urang yang sakik ati ka awak. Ah, jadi mungkin itu sajo tu. Itu yo, dijagolah ko, apo kato-kato nan kalua dari muluik awak ko, apolagi padusi yo, samo se padusi laki-laki. Cuma padusi kan memang lebih cerewet, iyo, lebih cerewet. Jadi jagolah kato-kato awak yo. Ah, jan sampai manyakiti hati urang ko. Iya. Jadi, tarimo kasih Da Putra. Ah, kalau versi Da Tommy, baa lo ko, a lo imbauan no doang. Oh, kalau untuak dek awak zaman kini ko yo, mancaliak perkembangan zaman kini ko, ah. Untuak bela diri ko bukan untuak sekadar hobi. Untuak zaman kini ya. Tapi atau keren-kerenan begitu, kini kebutuhan lah. Kebutuhan. Kebutuhan. Ya, harus dipunyai untuk setiap orang ya. Iyo, iyo, iyo. Ya, jan sampai terjadi bantuak Laila tadi kan. Ndak tahu, hilang aka cako kan. Iyo, untuang ndak jadi Vina kedua lo Laila tadi. Jan, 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 nauzubillah min zalik, yo, jan sampai. Takuik. Uik. Iyo, iyo. Oh, jadi bitu yo. Iyo, iyo, iyo. Ah, jadi. Ah, iyolah kalau mode tu. Ah, tarimo kasih banyak Da Tommy, yo, Da Putra, ko lah datang ka kadai ambo. Lah, kau tutuik lapau lai ko. Ah, kan itulah. Eh, ko masalah abuih baru. Iyo. Ah, tu abih silek, apo tadi? Ah, iyo. Abih cakak, silek takana. Lapau ka tutuik lah, tak ni ya. Ah, kadang baso-basi no yo bana. Iyo. Lo manggaruak-garuakan ambo. Men yo. Iyo, iyo. Ah, iyolah kalau mantun, ah, kok bisuak bagai lah ambo buek nan spesial untuak Da Tommy yo. Nah, iyolah kalau mantun di lengko. Ah, kalau mantun, ayolah, ah, nan Laila bagai, ah, nampak no agak trauma lo liau ko. Iyo, iyo, iyo. Tolong jo lah iriangan liau bajalan pulang, ayo, Da Putra, Da Tommy. Ah, ko adiak ambo ko. Ah, babeda apak, babeda ibu. Ah, tapi memang kami itu adalah Cik rumah sakit ya? Iyo. Ah, entah lai samo lo rumah sakit. Ndak ono, liau urang Lasi, ambo ndak urang Lasi doh. Ah, babedo rumah sakit kami tu mah. Ah, iyolah kalau mode tu. Mudah-mudahan kito kasadoalah no bisa manjago diri. Ah, ndak ado salah no wak mambekali diri jo ilmu bela diri. Iyo. Setidak no bah tadi mangulur waktu kejahatan terjadi. Iyo. Ah, tapi kok dapek tu yo malinduangi diri awak. Malinduangi. Iyo, iyo. Tapi jan untuak sombong-sombongan dan keren-kerenan. Iyo, betul, betul, betul. Ah, itulah suai bana. Sakian Ota Lapau untuak hari ko. Nantikan Ota Lapau salanjuiknyo minggu muko.